Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita dipertemukan kembali dan kita sedikit dahulu lah masalah nih puasa. Nah, kita masalah puasa anam dulu. Jadi, supaya kita lebih tahu apa kelebihannya. Tuh, satu. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shoma Ramadhana tsumma atba'ahu sittan min Syawalin kana kasiyamid dahri." Barang siapa yang telah puasa di bulan Ramadan, kemudian ia mengikutkan 6 hari di bulan Syawal, maka ia seperti puasa setahun. Jadi kan, anu, satahunan pang sama pahalanya. Jadi pian amun ada nang dahulu kada mangkaba, anu, ada tahutang dibayari langsung. Jadi memang ulama ada dua pendapat. Kalau ulama tasawuf tu pian menyuruh mangkada dahulu hanyar puasa anam. Nah, kalau ulama fikih itu boleh aja mangkada sudah termasuk puasa anam. Misalnya pian puasa, anu, kada puasa 6 hari, lalu mangkada. Nah, jadi pian saja aku puasa esok hari mangkada. Nah, itu jar ulama sudah termasuk puasa anam. Misalnya lo kada puasa 6 hari, nah, lalu mangkada 6 hari di bulan Syawal. Makanya pian, anu, urang bahari itu lo banyak nang kada takadai. Jangankan bahari, pian hanyar ini ada jua kawan betakun. Anu jar, tahun dahulu kada puasa, belum tabayari jar tasapuk tahun. Nah, jar itu paksa bayar baras. Amunnya sahari saliter, lawan mangkada jua. Nah, di pian wahini aja sudah ada, apalagi bahari nang kada tahu. Kalau pian misalnya nah, bahari imbah baranak, nah, imbah baranak misalnya pas bulan Sya'ban, pas Ramadan, nah, lalu 30 hari kada puasa. Nang bahari itu mun pian merasa kada tabayari, nah, dibayari. Jadi dibayari itu bagus lagi bulan ini. Nah, di mun pian mambayari bulan ini, termasuk pian puasa bulan Syawal. Nah, lawan jua kena munnya ada duit, dibayari pulang pakai baras. Misalnya sudah 20 tahun sudah kada puasa, sahari apa nih, 20 liter bayar. Sehari munnya 30 hari kali 20, 30 kali 6, 60 liter. Nah, munnya 30 tahun, 30 tahun pang sudah, kali 30 hari. Nah, 30 kali 3. Inya kadada, kada. Munnya kadada ini, munnya ada baras, nah, dibayari. Ini misalnya banyak baisi banih mangatam, 1000 balik kah, 100 balik. Bahari tahutang 30 hari kali 30 tahun. Nah, di pian 30 hari kali 20, nah, saya itu jarang orang menyampaikan. Nah, sebenarnya kayak itu hukumnya. Makanya pian disuruh langsung mangkada. Nah, lo tahun tadi, nah, misalnya ada nang kada puasa, langsung bulan ini mangkada lagi. Diusahakan bulan Syawal. Ya, paling kada benar jangan sampai tasapuk tahun. Ini pernah sedikit lagi kelebihan orang puasa di bulan Syawal ini nah. Ini 10. Jadi 10 macam kelebihan orang puasa di bulan Syawal. Pertama, diberkahi sepanjang hidupnya. Jadi hidupnya berberkat. Berkat tuh pian isinya ya ibadah lawan ilmu. Jadi orang tuh katuju baibadah, katuju menuntut ilmu. Karena hidupnya diberkahi Allah. Nah, kita ini ya mudahan kita kawa setiap tahun puasa anam. Paling kada lalu pian sakali seumur hidup. Nah, tapi munnya handak nang dapat 10 nih, insya Allah nah orang nang setiap tahun puasa. Jadi diberkahi hidupnya. Nah, hidupnya berberkah. Walaupun umurnya kada tapi panjang, tapi isinya ibadah lawan ilmu. Bila urang kada berberkat tu kan walaupun tuha, nah isinya kadada, isinya kosong. Nah, sadikitannya ada isinya. Yang kedua, harta bendanya selalu meningkat. Nah, misalnya nang tahun tadi taulihi banih misalnya 70, nah tahun ini bisa 80. Nah, itu meningkat kan ya. Atau bahari tahun dahulu duitnya tapi ada rezeki, tahun ini bisa bertambah. Nah, itu harta bendanya selalu meningkat. Yang ketiga, keluarganya selalu dipelihara. Nah, baik dipelihara daripada musibah atau dipelihara daripada penyakit. Nah, dipelihara daripada penyakit. Mau sugih pian tapi penyakit, nah habis ai duit baubat 100 juta, misalnya 200 juta. Nah, kita nang kada tapi baduit misalnya, tapi disihatakan Tuhan. Nah, gara-gara katuju puasa anam tadi. Dan perbuatan dosanya dihapuskan Allah. Nah, ini terutama lagi dosa-dosa kecil. Dosa kecil hilangan, dihapus Tuhan. Yang kelima, amal kebaikannya dilipatgandakan. Jadi mun inya baibadah, ini mah saikung ini lah katuju puasa anam, saikung ini kada katuju puasa anam. Nah, lain ibadahnya, pahalanya. Jadi tabanyak Allah memberi pahala orang nang puasa anam tadi. Dan yang keenam, mudah pada sakaratul maut. Tapi mudah nih lah, dia nyaman handak mati itu nah. Bebayanya kada tapi nang bakaluh kesah. Nah, kesempatannya betul nah yang model nang kaya model handak guring aja. Nah, mati. Lawan pian ada supaya mudah sakaratul maut, yaitu disiwaki. Nah, pakai siwak. Misalnya ada orang garing banget sudah, dia handak mati. Lawas handak mati, bertahun-tahun kah. Sekali disiwaki pas langsung mati lagi. Mudah. Nah, atau orang bahari tu surah Ar-Ra'd kah. Nah, bisa jua pian. Atau ada lagi orang tu mandi napa tu? Tapi nanya lah. Mandi sambilan kah? Mandi sambilan tu antara dua aja, mun kada capat sembuh, capat mati. Bisa jua. Ada pian orang garing. Ada orang garing minta banyu Habib Mustafa. Minta banyu Habib jar. Laki ulun garing jar. Sakali bagi banyu pas mati. Iya sidin anu jar Habib, alhamdulillah jar, apa laki ulun mati sudah jar. Iya dibagi banyu sakali pas mati. Habis umurnya sudah ya Allah. Yang ketujuh, kuburnya diterangi. Kuburnya pian ditarangi. Nah, amun kita pian kada puasa anam bisa kakadapan. Ni walaupun kadap apa di lain kadap ada inya tarang. Nah, nyaman tarang. Kadap tu bisa ada ular kada melihat tu. Ni tarang. Nah, atau pian bisa jua orang ni anu nih bercahaya atau begilap-gilap. Nah, bahari pian ada urang bakaramat. Ada ya baterainya nah. Nah, udah ada anu jadi apakah nih? Ini mau sudah. Jadi kan kuburnya itu diterangi Allah. Nah, yang kedelapan, berat amal kebaikannya. Berat amal kebaikannya dalam timbangan sewaktu dihisab. Jadi pian tahulah kita ini nah batimbang itu kalau. Nah, pian kaya ini nah. Jadi bila di hari kiamat itu nah, orang ini misalnya katuju puasa anam, timbul barat, berarti pian naik ke atas. Nah, ada kita lah di dunia ini ke bawah barat, ada di akhirat tuh naik ke atas nah. Misalnya orang ini pian sadang kaitu nah, sakalinya puasa anam, nah, dihandaki Tuhan, nah lalu naik ke atas. Lalu diandak ke atas. Tes dulu. Nah. Kena pian bisa takajut deh. Apa sih bangannya lain aja deh. Iya. Lau, nah sama. Nang ini hijau lalu makinnya ini lo. Nah, tadi ada aja habang sedikit. Kering membawa tadi mikrofon. Di seadanya dulu kita nah. Ya. Baterainya apa aja masuk aja. Kada. Ini kayaknya baterainya sudah anu lagi nih, piuh lagi. Soalnya hijau. Nah, ini ada habang dikit nah. Tuh. Nah. Berat amal kebaikannya dalam timbangan sewaktu dihisab. Ya, pian ada jua tuh, pian salawat ada jadi kisahnya tuh. Ada nang itu orang katuju bersalawat di dunia, handak masuk neraka jua sudah, tapi di anu nih banyak kejahatan dulu lah, naik ke atas kejahatan. Sekalinya Nabi datang, si anu nih model bahasanya tuh lingah. Nah, lalu si malaikat anu nih tugas sih dia naikin Nabi ke atas, soalnya pas langsung naik aja amal kebaikan. Ya ditakuni ai nang hamba tadi manakuni nang Nabi itu apa itu isinya. Itu jar Nabi salawat nang ikam di dunia. Nah, itu salawat ada jua. Ada nang ini pian puasa kan, jadi macam-macam yang memberati amal tuh. Apalagi kita membaca salawat katuju, puasa enam katuju, nah maginnya ai. Dan bebas dari pekerjaan yang rendah atau hina. Nah, jadi orang ini kada tapi katuju manggawi dosa. Yang ke-10, naik terus derajatnya. Nah, naik terus derajatnya di sisi Allah ataupun di sisi manusia. Nah, ini pian lah, jadi kita mudahan ai diusahakan bausaha puasa enam. Jadi puasa enam ini boleh langsung, nang bagus ini padahal lah, nang bagus sakali itu hari raya hari apa semalam tuh, hari Arba kalau seharusnya Kamis, nah Kamis, Jumat, Sabtu, Senin, Selasa, Rabu kalau bisa, tapi banyak pengantinan nih. Masih ada orang beilang jua. Nah, sebenarnya kalau bisa kayak itu bagus lagi. Atau puasa tadi kena baharat hari. Nah, sehari puasa sehari kada. Ya ulun tahun dahulu sudah marasai sudah sehari puasa sehari kada. Tahun dahulu kah tahun dahulunya kah? Suah mencoba puasa Nabi Daud. Nah, kena pulang insya Allah handak anu, mencoba puasa anu nih 3 hari batangah bulan, insya Allah 3 hari akhir bulan. Biar nang mana nang kada bisa, bisa langsung maamalakan itu. Berapa nih? Isuk 13 berapa? Isuk berapa? Isuk 12 lah. Nah, berarti kita Senin, Senin 13, Senin, Selasa, Rabu. Mun pian handak, ya Senin, Selasa, Rabu. Kena pulang akhir ujungnya tiga. Nah, jadi ada puasa bid, ada puasa hitam di ujung tuh. Jadi kena misalnya 28, 29, 30. Jadi pian salaju dapat dua pahalanya. Jadi puasa bid dapat, puasa enam dapat. Nah, mun handak mencoba kayak itu bisa jua. Atau pian puasa Senin Kamis, Senin Kamis, Senin Kamis. Jadi dua jua dapat. Nah, pahala Senin Kamis dapat, puasa Syawal dapat jua. Nah. Wah. Apa tadi? Ada lagi pian nih. Rasanya nah puasa Nabi, apa, puasa Siti Maryam 2 hari puasa sehari kada. Sebenarnya kayak itu 2 hari puasa sehari kada. Itu banyak lagi leh. Kalau Nabi Daud tuh sehari puasa sehari kada. Siti Maryam ini saya 2 hari puasa sehari kada. Ya pian Siti Maryam ini sidin maninggal waktu keadaan puasa. Jadi apa namanya nih, Nabi Isa mencari makanan untuk berbuka, kunyuk-kunyuk mencari makanan. Sekalinya pas magrib didatangi inya tu mama, sakalinya pas mamanya mati. Kada sampat makan. Cariakan pembukaan. Kunyuk-kunyuk, sekalinya meninggal. Nah, di setiap macam itu puasa apa meninggal waktu puasa. Situ katuju puasa. Tapi jangan salah tu lah, 2 hari puasa sehari kada, 2 hari puasa sehari kada. Jadi orang puasa setahun apa puasa anam ini sama puasa setahunan. Yang kedua, puasa Syawal ini bagaikan salat sunat rawatib, berfungsi sebagai penyempurna. Jadi pian lah di hari kiamat itu nah. Jadi puasa kita ada kekurangan. Misalnya puasa Ramadan tuh ada kada anu nih, ada melakukan nang kada baik lah, misalnya puasa, waktu puasa nang anu amal tu napa, berdusta, nang mengurangi pahala tu berdusta, namimah, ada semalam ada kurang-kurangnya. Nah, lalu kita tambali dengan puasa anam, nah itu pian itu manapali sama orang sambahyang tu nah. Jadi sambahyang wajib itu misalnya kada khusyuk lah. Nah, lalu kita bawa sambahyang sunat, jadi itu manapali. Nah, jadi mambagusi. Sama pian bajakat kah? Ada kada tapi bagus. Jadi kita bersedekah nang manapali. Jadi sambahyang, sambahyang jua nang manapali, puasa, puasa jua. Yang ketiga, orang yang membiasakan puasa setelah Ramadan itu menandakan pian diterimanya pahala anu puasa Ramadan. Nih lo orang ni puasa nah, nah puasa anam. Berarti pian jar ulama itu tanda diterima puasa Ramadan. Nah, bila kita kada puasa anam itu apa namanya tuh, maantung-antung lagi. Diterima Tuhan kah kada kah puasa Ramadan tadi. Tapi jar ulama bila inya tu nah kawa puasa anam, itu tanda sudah diterima puasa Ramadan tadi. Nah, jadi pian kita mun kawa puasa anam kena alhamdulillah, berarti puasa kita diterima Tuhan. Nah, itu jar ulama anunya nih patokannya. Nah, cuma pian bila ada urang kada puasa anam jangan jua sambat, puasa ikam kada diterima Tuhan jar. Ih, pasti jua. Jadi ini artinya maukur kita. Bila kita puasa kawa, puasa anam, nah insya Allah diterima. Dan itu jar ulama, puasa Ramadan itu karena jar pian lah bila Tuhan tu nah, bila Tuhan tu pian membari taufik baamal, Tuhan tambah pulang supaya inya kawa baamal pulang. Nah, yang keempat puasa Ramadan itu mendatangkan ampunan. Jadi syukur kita ya apa? Kita bawa puasa pulang. Itu bentuk syukur kita kawa Tuhan memuasakan kita bulan Ramadan. Nah, jangan pian puasa tapi imbah puasa manggawi dosa. Itu pian jar Tuhan sama orang maulah bangunan imbah diulah dihancur pulang. Misal orang baulah rumah kalo, nah, baulah rumah samin apa tuh, batu apa namanya, ya sudah baik sudah nah dihancur pulang. Sama be orang maulah Quran tu sama orang maulah ini apa ini, tikar atau apa lagi. Ya imbah diulah sakalinya dirakai pulang, nah dibelikakan. Itu ada di Quran, ujar Tuhan apa? ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. Dan janganlah kamu seperti seorang perempuan yang menguraikan benangnya sudah dipental dengan kuat menjadi cerai-berai kembali. Nah, sudah tuntung puasa sakalinya gawi dosa. Nah, yang kelima merupakan bukti cintanya kepada ibadah puasa. Jadi memang urang tu puasa anam itu berarti bukti inya tu cinta lawan puasa. Tapi ada jua anu tapaksa aja puasa. Jarnya kada puasa wajib, aku kada puasa jar. Nah, ngintu pian urang tu kada harapan kawa puasa anam. Puasa aja kan sudah mulai tapaksa, apalagi puasa sunat. Nah, jadinya kada mungkin merasa bosan dan berat, apalagi benci. Nah, urang cinta tuh, cinta lawan puasa. Ada urang ditakuni, ada ulama ditakuni. Nah, wahai guru, ada urang guru ai jar. Bila inya puasaan, bila inya bulan Ramadan puasa, baca Quran katuju. Tapi bila sudah tuntung Ramadan, inya tadi kada lagi beamal. Itu kan jar gurunya, orang itu saburuk-buruk kaum sudah. Orang itu kada bujur mengenal Allah. Kenapa? Karena inya beamal bulan Ramadan aja. Nah, sudah ampih Ramadan, ampih beamal. Ini pian bisa banyak leh. Ampih Ramadan, ampih baca Quran. Jangan pian lah, walaupun kita ni kada sajuz lagi sehari, barang sehari itu berapa kah? Supaya jangan pian nang tabuat ini saburuk-buruk kaum. Artinya kada baik. Nah, pada pian Tuhan nang disembah bulan Ramadan, lawan bulan Syawal sama aja. Nah, sudah. Kita anu nih membaca manakib pulang lah. Ya.